Makosana zambiri zikuchitika sharp tikupatsirani yomwe yachitika kuzana Simplex Cholabanda ndi zonena kuti apolisi anapanga zilinganizo kuti akaseche ku famu yake ya Simplex Cholabanda imene ili ku Kasungu. Akafika kumeneko kusechesetsa akapeza zimene akuyang'anazo ndi kuti akhoza kupezeka ramutapaso ameneyi Cholabanda kumadabwa zoti amafuna akaseche zotani kumeneko. Ayiti fotokoze motere kunena kuti apolisi anapita ku court kumeneko ndikukatengatu kuteko search warrant chilolezo chonena kuti akhoza kukasecha malo a Cholabanda famu imene imatchedwa kunena kuti Namureri Farms Limited imene ili ku Kasungu. Amakhala kulimako fodya, kulimako ndekuti chimanga, kuli zipatso zosiyanasiyana ngati mapapaya ndi zina zoterozo. Ndi apolisi akuti amafuna akaseche famu imeneyo makamaka kunkhani yonena kuti akuganizira kuti famu imeneyi ya Cholabanda ndi zono ili ndi fertilizer imwe ndiwaboma. Inatenga fertilizer mwakuba fertilizer waboma kandi mafertilizer otsika mtengo wakaya komano amafuna akaseche kuti kodi zimenezozo ndizona akakansecha nkukampeza fertilizer ameneyo ndi mukuziwa kale ndi kuti umbava umenewo tiyeni mmange amene ujazibangiri azipita naye ndi kuti ku polisi ukamugonesa somwena kulingadzi kumene kujaka yamwena ndi ku area 30 ndeno atamva nkhani imene Simplex Cholabanda anapezeka zonota nangothamanga kuuza ndi kuti lawyer wake Jefferson Kadzipatike, lawyer imwenso ndi wa MCP ndi mwaonanso wayimira makhesi ambiri anthu a MCP. Lawyer ujatu basi kunali kuthamanga kukafika nonda ku court la Lilongwe magistrate sharp to kumene kuja kufika kunali kulimbana ndi kuti ndi majaji kumene kuja tikufuna zonena kuti mochotse mphamvu za warrant yomwe mwayipereka kwa polisi kuti akaseche Namureri Farm. Zimene zozo siri kufuna kuti zikachitika, siri kufuna polisi akafika famu amenepo akatane akaseche pamenepopo. Nde apapa chimene tingapanga chotsani chimene kotira ku Lilongwe kaya chikuchitika ndi chani apezeka zono tinotani anakhala pasi ndikamba kumvetsera Jefferson Kadzipatike mpaka ampatsa zimene amafuna. Akuti basi tikutenga ndi kuti chilolezo chonota anthu a polisi akhoza kasecha ku Namureri famu ya Cholabanda ndi kuchikhasula kuchichotsa mphamvu kuti na polisi kuyamba pano mulibenso mphamvu ngati mmakonzeka kuti kaya mwanali munjira kale mutanyamuka kuti mukafike kumeneko mukaseche mphamvu zimenezo takulandani pano pamusapirenso kukatani kukasecha kumeneko mulibe zilolezo zokasechera kuya kufamu imene. Komatu ifeyo mwatipasa kale kukhothe komweko kona kuti tili ndi mphamvu yona tikhoza kupita kukasecha kumeneko zokhala bwanji abwera Jefferson Kadzipatike ndi pakufunikira zono kuti tikambirane bwinobwino kuti chikuchitika ndi chani, tiyamve mbali yawo kenakonso ndeti tizamve mbali yanu tione kuti tipanga motani. Ndezimene tingapanga papa tingoyikano lachinayi ndi tsiku limene nonde kuti tizakhale pasi mbali zonse tidzakambirane kuti tidzamve kuti kodi a Jefferson Kadzipatike kuyimirano Cholabanda akukamba zotani, chifukwa chimeneno akufuna zoti iniyo musakasechere kuyani kufamuko nangano inuyo kuti mukufuna mukaseche kumeneko pazifukwa zotani. Koma ndi kuti kuifufuza nkhani chakuonera kuti fertilizer kuli fertilizer ndithu wochuluka yemwe anali waboma. I think kandi wotsika mtengo wa subsidy sindikuziwa koma I think zikwenda motero ndi fertilizer yakunena kuti afuna akaseche kumeneko akasecha nkumpeza ndi kuti mukudziwa kale wina wake akavaikidwa kumeneko kozibangiri ndikumapita naye ndi kuti kandi kukanengoma yati mafotokozera mujamu. Ndipo kamba Jefferson Kadzipatike akunena kuti inde anthu akufuna abwera adzaseche nkhani zokhudzana ndi mafertilizer omwe iwo alibe nkomwe masirial number mafertilizer alibe nkomwe ma batch number akulephera kuti boma lipereke zimene zozikunoti kodi ma batch number zero zijeni manambala amene munadinda ma fertilizer akuti muzina kuti tabwesani ma batch number akulephera so kupereka zimenezo ndi mungekasetse fake feta bloka ndi tizakhala ndi kuti tikutani tikumenya debate imeneyo kama argument atu tizakhala kuwapatsa ndi kuti mena fotokozera ku kotimo lachinayi limene lolo. Kumadabwabe kunena kuti fast bwanji tikufuna tidzasecha ku famu yanuyo kuti muli ndi katundu amene tikuona ngati ngoletse musabwere ku famu ya ife musayerekeze ndinuyo tife tipanga china chilichonse musayerekeze. Don't even try olokaya ndi jeni kani mameters angati osayerekeza kugunda chani Namureri famu ya Cholabanda zimenezo siziteka ife tutatenga chilolezo ndi ife tipitaso katani ukachikhasula chilolezo chimenecho kuti musalolezedwe inuyo kubwera kuti kumeneko muthamanga kubisa chani tsopano.
fa ngati niyo ngosalakwa ngati fetereza mulibe ona kuti simunabe fetereza wa boma ndi kuti munayenera inuyo mutsegule zipata zanu mukunena kuti chani sharp tamangani musachedwese fanthu inuyo muzaona ngati kuti ifeyo timaba bwerani mwachangu muzalowe kufamu mukalowa famu mukaseche pena paliponse all the doors are open mukaseche ndi mafereza kumene timasunga fereza wathu nduku tiyeni yang'anani mafereza amene mwakakambawo mukaona papa mabatch number muli nawo apa tapangani compare ngati mukuona kuti fereza ndionena kuti noni ifeyo tamuba tiyeni pamene pacha fajani mukuziwa zonena kuti niyo ndosalakwa koma ngati mulolakwa kumakhala kuthamanga kumene tiyeni tsekani zitsekuzo musaloleze kuti anthu afike chonde osayerekeza kuti asayerekeze kuyandikira kwa apolisi kumene kokuya ufikira nde kuti nomuyese kuchedwetsa cholinga kuti tisunthe mafereza amene akuganizidwa kuti asunthe madzulo kayatikasiya kayande kuti noti akasiya kumene konthawi imene azakwanisa ngati akwanisa amene wakuzafika kufamu kuno azapezi zonena kuti zani fertilizer nde kuti kulibe azangopeza fertilizer ikhaikha amene ife tinachita kagula rokha ndi tizaonesa mase tamangani kupanga zimenezo mukutchinga cholinga chonena kuti anthu asaseche kumeneko nde kuti mukubisa zina zake tinganene chani kodi and what is sad apapa chimene chili chomvetsa chisoni kwambiri ndi chonena kuti koti inuyo ndi amene mwapereka ano chilolezo chonena kuti anthu akasechere kumenekoko bwanjiso mukukhasula kukhala inu nomwe mmaperekeranji ino in the first place mukhasula papa chochitika ndi chani tikamakhala pasi ndikumanena kuti no judiciary yathu makoti mwatumu justice system yathu ndionena kuti ili compromised kunalowa nde kuti chani kunalowa rudzi mbiri wina wake kumene kofuna kokapalapalako iyayi mukungoyankhula si zinanga ndi chani chichi ichi si chinyengo chichi nde kuti simwalandira matumba agency ndalama tikumuziwa tonkula amene akunenedwayo munthu wake wa famuyo Simplex Chitchula Banda pa nkhani zopereka amapereka kaya akafuna kuti apeze udindo amapereka maulendo angapo yeye kupereka ndamakhuthula wakukhuthuliransoni kapena ndalama inuyo ife chimene timangofuna pakakhala zoganiziridwa chonje azithamanga apolisi adza kukasecha azikhane mphamvu akasecha pamene pajapa ndi kukapanga clear palibe zina chilichonse cholakwika nde kuti ife tizakhala masuku atu munthu timangomuganizira zotani zolakwika kukhalanso pano nkumapepesa kunoti pepani kwambiri bwana tinakuganizira molakwika pamene nuyo ndoti ndinu munthu wa straight kwambiri opanda chinyengo chanu koma apa mukuthamanga kukhalanso oyambanso kuwathandizira kuti apolisi asakafike kumeneko mukuona ngati nolomuti apasa search warrant kaya ndi Friday kaya ndi liti apolisi nkumapita kumeneko mukuona ngati search warrant imene izakhala ndi mphamvu yake yachani akayang'ananso chani munthu katundu amene uri akayang'anidwa pamene popo ndi kuti apangakele sigino akhala akumuchotsa kumeneko kwakumusunthako dziko lathu silingapite patsogolo ngati tizipanga chonchi zimene zizi sizoyenerera iya munthu ngati akuganizidwa kuti iye ndi wakuba and akufuna aseche izi zinaiso kesi ja galu ma German Shepherd agalu aja amene amati amasungidwa ku nyumba yachakwera anathamangaso anali loya wake imweyi kuthamanga ndikukatsekaso kumeneko kuchichotsa mphamvu ziretso zidza achichi amene chani warrant ja kuchichotsa mphamvu what is happening chikuchitika ndi chani tikufuna atu system yathu ya chilungamo mu dziko muno iziyenda bwinobwino koma singayende bwino ngati zizikhala chonchi kulilongweko sitikuzoti zikukhala motano osati kudana ndi anthu kapena zani koma timangofuna zoti anthu azigwira ntchito mwa straight osati mopindikapindika ngati mmene zikukhalira papa ayi mmene moto ndi mmene zilili chomwe tingakambe pano magayi utsiso mafuko opanda moto ngati no anena kuti no amafuna akaseche kumeneko za mafertilizer ino kuli mafamu ambirimbiri pitani chakumitundu kuli kwa Godogondwe mafamu kuli kwa Bingu kumene achitima chani Kalista Muthalika uja Chimombo kuli mafamu kumeneko kuli mafamu ochuluka kwambiri achina Mike Bango ali ni mafamu nde kuti uja I think kukasungu amatina Masinde ni famu kuli mafamu ambirimbiri mafamu onsewo ndikuapanga skipi kwadumpha amene ndikukafika kuti tikaseche ya jeni ya Chitchula Banda chachitika ndicha angangopita basi kungolota iyayi nde kuti no moto unabuka kwina wake pamene popo nde kuti no apezeka zona kuti no basi utsuja wayamba kufuka pamene papa chilipo pamene papa saka anangobwira kuti ayi tufuna tikaseche kumeneko tikuti tuzilikotu nde ayi olo mubise motani choito zoti one day
fans ndei kumagona kale kumaula uko one day ikakhala tsiku lotino ndilofanyani mtengo tumaterera kuyesera udumpha mtengo ungoterere kamwe na mtengo ubwanja upakaterere bwanji kuti uziterera chonje ndimagwira bwinobwino iya kugwira branch kuterera one day ngati mukupanga zinthu zosokonekera muzambwandiridwa ndithu dende muzayankha. That day will be here broadcasting tizaulusa sonkhani zanu. Muli maganizo pankhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwaika mulemezanso maganizo anzathu akutitu.